bienvenidos a un nuevo video para el canal, chicos. Esta vez vamos a hacer un video de Crossbar Challenge. Chicos, el reto va a consistir en pegarle desde esta distancia al balón en el palo. Los que no le pegan en el palo, chicos, van saliendo, y los que le van pegando siguen subiendo hasta que quede solo uno, y el que quede gana. Chicos, así que ese es el reto, chicos. Vamos a darle, vamos a darle. Hola, chicos, mi nombre es William. Yo soy el primero que va a comenzar con este reto. Vamos allá. Pasar así. Va, William, la lleva William, el arquero más crack que se llama Felipiñas. A pegar, William. Uy. ¡Gol, gol, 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 gol! Bueno, chicos, yo soy el segundo. Va Lemur, el Lemur. El Lemur, tú puedes, Monique. Ese man, ¡ay! Le pegó. Eso no fue punto. ¿Por qué? porque el crossbar es arriba, no a los lados. Ya. Bueno, chicos, yo soy el tercero. Y colocamos un efecto ahí como por arte de magia que se desaparece. Uy. Bueno, chicos. Bueno, chicos, yo soy el cuarto y mi nombre es Andrés. Bueno, me lo mama al revés. ¡Mire eso! Bueno, chicos, soy el quinto y mi nombre es Carlos. Que me lo maman en un barranco. ¡Uy, qué puta! Hola, chicos, yo soy el sexto y voy a ganar este reto. Vamos a ver si es verdad. Póngale cuidado. ¿Qué? Bueno, chicos, lo que pasó fue un empate, chicos, así que ahora sigue el desempate. Si, digamos, todos le pegan y solo uno le pegó al palo, ese gana. Solo hay un ganador. O si dos le pegan, pues entre ellos desempate. Ya. Bueno, de ahí sigue William. Va a pegar William. No, la mitad del arquero. 3. Ahora sigue el más crack, el Muchango. Monique. ¡Ay! Ya. Bueno, chicos de YouTube, no valió. Porque Punto es una cancelado. perra. No, porque el arquero la tocó y pegó en el poste de arriba, entonces no. Chicos, va Juan. Vamos, hermanito, tú puedes. La mascota del equipo, Juan. Bueno, Y Don donde Perry. No, y se fue. Bueno, va Andrés. No, Ah, no, ni uno. Va Carlos. Va Carlitos. No pueden entrar, necesitan permiso. Dice. ¡Y qué puntero! Ahí va Jorlian. Ahí va Jorlian. Ahí corta la pega. Bueno, chicos, vamos a hacer otro round. Bueno, chicos, y si en este round nadie le pega, tenemos que hacer un reto. Eso es todo. Bueno, chicos, sería mejor como que pegue ya en los otros palos, ya. Bueno, chicos, vale en los tres palos. Ya, vale. El que le pegue, gana, ya. Bueno, dale, comencemos. Va. Espera. Para, marica. Sigue William. Va William. Uy. Vale, Muchango, se prepara. Y ya. Va Juan. El enano, el pequeñito, el tierno. Vamos a ver si le pega. Está bailando. A patear. Y casi le pega. Chicos, escuchan el ruido raro, no le paren bola. Es una villa con otra villa haciendo eso, ya. Chicos, hay un misterio. Chicos, el diablo. Corran, miren. Hay un sonido raro que... señoras, va a haber una ola. Silencio, chicos. No se mira, pero hay No una se mira. babilla culiándose una gallina, chicos. Mira, vamos a ver Bueno, si chicos, se puede ver. con linterna y todo. Pero es que No, no se ve chicos. nada. Se ve todo desde acá, pero la cámara no lo enfoca, chicos. Así que dejamos eso ahí. Vamos a terminar el reto.